Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 28 Agustus seh ku bas tanggal 3 September tahun 2022. Alu bahan ogenta, Epesus 4 ayat 1 seh ku bas ayat peteluken. Jadi jenda banci sioge i bas inganta sada persada. Temata e me kap nggeluh i bas kiniulin. Perpulungen Tuhan, erpalasken temata enda, nggeluh i bas kiniulin, adi bahasa Indonesia, hidup di dalam kebaikan. Jadi, menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, kebaikan enda banci artiken memiliki kegunaan atau berguna, ntah pe memiliki dampak yang positif. Jadi, nggeluh i bas kiniulin, nggeluhlah, guna banci maba pengaruh positif, ntah pe nggeluhlah, i bas kegeluhen si erguna. Nah, jadi, Epesus 4 ayat 1 seh 3 jenda, adi i bas ayat 1 ituriken, E maka aku si i bas penjara erkiteken kudahi dahin Tuhan mindo man bandu, nggeluhlah sue ras kecibalndu si enggo iaturken Dibata man bandu asum tangtangna kam idilona guna ngikut Kristus. Jadi, enda merupakan pedah Rasul Paulus nandangi kalak Epesus, gelahna banci min kalak Epesus enda nggeluhken kegeluhenna sue ras kecibalna bagi si enggo iaturken Dibata man bana, asum ia tangtangna jadi pengikut Kristus. Jadi si peduaken jenda isingetken, meteruk min ukurndu, lemah lembut dingen saber, ola kam pergelut sapih-sapih kam, erkiteken kekelengen si lit i bas kam. Jadi, enda pe seh ka nge kata enda man banta, i bas kita nggeluhken kegeluhenta uga maka banci lit kinirsadan i tengah-tengah kita, makana perlu kal lit biak meteruk ukur. Jadi meteruk ukur enda merendahkan hati, menghargai orang lain sebagaimana kita menghargai diri kita. Kita tidak mempersoalkan latar belakang orang lain, pendidikannya, statusnya, tapi kita tetap memperlakukan orang lain sebagaimana kita memperlakukan diri kita. Sanggup kita menghormati orang lain, sanggup menghargai pendapat orang lain, ngasup kita ngakui kelebihen temanta, bage pe ngasup kita ngaloken kekurangen temanta. Jadi, kalak si meteruk ukur ada kemampuan bagi dia untuk menerima kelebihan orang lain, bage pe, ada juga kemampuan untuk menerima kekurangan orang lain. Jadi jenda katakenna lemah lembut. Jadi lemah lembut enda labo berarti harus medate ngerana, kitik sora me bage, tapi lemah lembut i jenda, la ate-atena i bas ngerana. Tapi ketika dia berbicara itu, dia memikirkan terlebih dahulu. Maka biak lemah lembut enda lit paksana, ada waktunya kapan dia harus berbicara dengan tegas atau keras, janah, lit ka pe i jenda, biak lemah lembut enda, la, asal-asalan aja i bas berbicara. Ertina, dia memikirkan kata-kata yang pas, waktu yang tepat untuk berbicara. Janah jenda saber. Jadi, orang yang sabar itu pasti dikasihani oleh Tuhan. Ngatakenca man banta i tengah-tengah kegeluhenta, mungkin juga banyak persoalan si hadapi kita me bage, perbeben i tengah-tengah kegeluhenta, tapi ajuk kita tetap sabar, termasuk pe i bas erkiniteken. Banci saja mon-mon i bas lit pinakit si reh man banta, ekonomi kita yang semakin merosot, lit tawaren-tawaren doni enda guna nadingken Tuhan, ntah pe, bertanya nandangi orang-orang pintar. Tapi i jenda iajuk kita nggeluhlah i bas kesabaren, nggeluhlah kita i bas biak si saber, ertina saber kita menantikan janji Tuhan bagi kita. Sabar kita menantikan jawaban doa yang diberikan oleh Tuhan man banta. Sabar kita guna banci mendapatkan pemulihan-pemulihan yang diberikan oleh Tuhan bagi kita. E maka ola kam pergelut sapih-sapih kam. Mon-mon engkai maka kiniersadan e nukah kal ceda, persatuan, persekutuan itu bisa rusak. Erkiteken nukahsa megelut. Jadi i jenda iajuk kita, Ola kam pergelut sapih-sapih kam. Memang adi manusia, labo banci bagi sura-surata kerina. Tapi adi sitik-sitik nge la bagi ukurta, labo perlu kita nukah pergelut bage. Sabna, adi nukah kita pergelut, temanta pe la lit. Adi nukah kita pergelut, orang lain akan malas berbicara dengan kita. Janah, salah sada ciri-ciri kalak si langa dewasa e me kap nukah pergelut. Jadi i jenda iajuk kita, adi kin memang kita enggo dewasa secara kiniteken, lanai bo kita nukah pergelut sapih-sapih kita bage. Ula ka kari erkiteken la iperkuanken kalak kita enggo ka megelut, la idahi kalak kita sanga sakit enggo ka megelut. Jadi i jenda iajuk kita ya, ola pergelut sapih-sapih kita. Pasti ada alasan orang lain untuk tidak datang. Mungkin ia ka pe ntah melala ka tangkelenna, ntah ia ka pe lit ka perbebenna me bage. Jadi i jenda kita, umpamana jelma si deban gia la reh ia guna ndahi kita, la reh jelma si deban menguatkan kita ketika kita punya persoalan, masalah, punya, mungkin mengalami duka cita. La perlu sigeluti si e, tapi ketika mereka mengalami hal yang sama, mari kita datang untuk menguatkan dan menghibur dia. Bage pe, isingetken man banta jenda, usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Jadi, Epesus 4 ayat 3 enda ningetkenca man banta, enda iajuk kita pe perpulungen bage pe kalak Epesus paksa si e, guna banci min njagai kinirsadan si ibereken Kesah Si Badia. Sebabna labo lit gegeh manusia guna njagai kinirsadan. Kinirsadan e enggo isikapken man kalak si tek kerna kebenaren Kristus, bage pe si ngaloken Kristus i tengah-tengah kegeluhenna. E maka kalak Epesus pe paksa si e, iajuk ia guna harus njagai kinirsadan e labo erkiteken gegehna, tapi erkiteken gegeh si ibereken Kesah Si Badia ku tengah-tengah kegeluhenna bage pe persadanna. Kita pe genduari perpulungen Tuhan iajuk bage ka. Uga kita banci njagai kinirsadan i tengah-tengah perpulungen, njagai kinirsadan i tengah-tengah jabu, enda labo erkiteken gegehta, tapi erkiteken gegeh Kesah Si Badia si ngajari kita, si lalap guna mpersingeti kita i bas kita bertindak i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi jenda ndai temata nggeluh i bas kiniulin. Jadi kita enda iakap kami enggo me siangke enda standar mehuli me bage. Jadi uga kin kataken mehuli enda? Uga kin kataken mehuli enda mediate, tidak memaksakan kehendak, nggit erlajar, enda me kalak si mehuli. Maka nggeluhlah i bas kiniulin, hiduplah berguna bagi orang lain. Hiduplah membawa dampak positif bagi orang lain. Hiduplah dalam kebaikan. Jangan merugikan orang lain. Jangan mengambil keuntungan atas masalah orang lain. Jangan sesuka hati kita bertindak kepada orang lain, tapi belajar kita menghargai orang lain. Me enda ndai isingetken man banta. Jadi bas ayat 1 pe ndai ikatakenna, "Nggeluhlah sue ras kecibalndu, si enggo iaturken Dibata man bandu, asum tangtangna kam idilona guna ngikut Kristus. Hiduplah sesuai dengan kehendak Tuhan. Nggeluhlah bagi kecibalndu." Hiduplah kita sebagai anak-anak Tuhan. Uga kita ncidahken dirinta i bas caranta rukur. La gendek ukurta enda bagelah, tidak mencari jalan pintas ketika kita memiliki masalah. Bage pe lit biak sabar. Mungkin genduari melala toto-totonta si langa idengkehken Dibata siakap tempa. Tapi nggeluhlah i bas kesabaren, timai jawapen Tuhan e, apa sebenar rencana Tuhan bagi hidupku, bage ia. Janah meteruk ukur. Kalak si meteruk ukur labo nggit ia rusur mengeluh. Kalak si meteruk ukur labo nggit mbanding-bandingken dirina ras jelma si deban. Kalak si meteruk ukur teralokenna temanna e adi ia memiliki kelebihan-kelebihan i tengah-tengah kegeluhenna. Kalak si meteruk ukur nggit mperubahi lagu langkahna si la payo i tengah-tengah kegeluhenna. Kalak si meteruk ukur lalap nggit erlajar. Kalak si meteruk ukur mau menerima perubahan. Jadi, nggeluhlah kita jenda i bas kiniulin kalak si mehuli enda, salah sada e me kap meteruk ukur. Kalak si mehuli lit meteruk ukur i bas ia, e maka nggit ia lalap erlajar. Nggit ia lalap inasehati. Mau menerima masukan, itulah orang yang meteruk ukur. Mau dia belajar kepada orang-orang yang lebih dari dia, baik secara pengetahuan, pengalaman. Jadi i jenda iajuk kita perpulungen Tuhan, lemah lembut. Labo medate saja ngerana, tapi lemah lembut i je. Lit biak si mediate, lemah lembut, malem ate kalak erteman ras kita, malem ate keluarga e jumpa ras kita, malem ate perbulangen e jumpa ras kita Moria, malem ate Moria e jumpa ras kam Mamre, adi lit biak lemah lembut, Anak-anak pe nyaman kapna cerita ras kita, adi kita orang tua memiliki sifat yang lemah lembut. Tapi adi merawa kita rusur, labo kalak merhat erteman ras kita. Adi merawa kita rusur, anak-anak e pe labo nyaman ras kita. Perbulangen e pe labo kapna sikap ras kita ngerana-ngerana, Moria, adi kita merawa ateta rusur. Mamre pe bage ka, adi merawa-rawa kam rusur, Moria pun tidak pernah merasa nyaman. E maka iajuk i jenda. Anggota jabu e, nande, bapa ras anak, milikilah biak lemah lembut. Milikilah biak si sabar. Ula kari asal si begi berita sitik mis merawa kita, me bagi langa si tandai. Mungkin orang yang menyampaikan berita itu salah dia menyampaikannya. Jadi i jenda kita iajar Ola kita nukah pergelut. Kari sitik nge teman-teman mun banci kap A atena belaskenna, B si ndarat bage ertina tidak, belum bisa dia bagus menempatkan kata-kata, maka ola kita mis megelut. Ntah baik nge nde maksudna, cara penyampaiannya mungkin kurang bagus nge bage, maka ola kita mis megelut. Kai nge nde maksudna perlu ka nge si ukuri. Kalak si meteruk ukur, la nukah megelut. Kalak si meteruk ukur, lit biak lemah lembut i bas ia. Kalak si meteruk ukur, lit biak saber i bas ia. Enda me tanda-tanda kalak si enggo nggeluh i bas kiniulin. E maka belajar kita lalap guna banci jadi orang yang terbaik, ertina erlajar kita lalap guna maba kiniulin i tengah-tengah kegeluhenta enda, membawa dampak positif bagi sekitar kita, termasuk pe keluarganta. Geluhkenlah kegeluhenta i bas kiniulin. Hiduplah di dalam kebaikan. Tidak merugikan orang lain, tidak memfitnah orang lain, tidak menggosipkan orang lain, tidak mencari-cari kesalahan orang lain, tidak merendahkan orang lain. Pujilah orang lain kalau memang dia memiliki kelebihan. Tegurlah orang lain ketika dia memang memiliki kesalahan. Jangan cuman mengkritik, tetapi tidak bisa memberikan jalan keluar. Ketika kita memang memberikan kritikan, berikan juga solusi bagi orang lain. Itulah orang yang hidup di dalam kebaikan. Kiniulin enda e me kap ngasup ncidahken perbahanen si mehuli. Kiniulin e ngasup ncidahken perbahanen si maba perubahan ku hal-hal yang lebih baik. Kiniulin e nggeluh i bas biak si saber, nggeluh i bas biak si mediate. Kiniulin e ngasup njagai kiniersadan. Kalak si mehuli tidak suka dengan perpecahan. Kalak si mehuli suka dengan persatuan. E maka adina kita enggo nggeluh i bas kiniulin e, otomatis meriah siakap rusur adi nggeluh kita i bas kiniersadan si ikepkep Kesah Si Badia. Nggeluhlah i bas kiniersadan, kiniersadan si kin itempa oleh Kesah Si Badia. Adi persadan-persadan manusia tanpa dilandasi oleh Kata Dibata, labo ndekah bertahan. Tapi persadan-persadan si ilandasi Kesah Si Badia, si ilandasi Kata Dibata, persadan e pasti lalap nteguh. E maka uga persadan e banci tetap nteguh, nggeluhlah kita i bas kiniulin. Amin.